वाला है। एक कांड इधर सफाई के वजह से पॉल्यूशन हो गया। अच्छा, अच्छा। लेकिन ये थोड़ी सी है, ठीक है गाइस? हाँ। क्योंकि स्कूल के बच्चे इधर ही पॉल्यूशन कर देते हैं। हमें हमारे समाज को सुधारना चाहिए। ठीक है। So hello guys, welcome back, Sona FSK Tiprasa vlog. Hingke haino hai chwng tisa phai sok paijak kha o stadium Gurumoni mado. Chwng tini o jaga phaimani reason hingke tamo, oro ni je o nungra lai belai kwlaimani, chawi paper rok khibi kwlangmani, bottle rok ri kwlangmani no chwng clean khaina bagwi phaimani. Hingke chini o jaga o samung khai tongo. Chwng amo jotono chini parani thamsa khe hailaimani, bai thamsa khe teammate khaiwi, chini o area to kwlaiya, haiphano chwng norok chini para ni mung saidi man maya, chini para hwnkhe Koyachan para, mane, je document o swijak khe Koyachan bari. Hwnkhe chwng o stadium o onek bar no chwng belai, daily no regular no chwng o jaga o khaio, exercise khaio, morning walk khai paio, o jaga o no chini running exercise ni jotono khai paio chwng o jaga o. Hwnkhe chwng oro phaimani yagulo je running rwmani yagulo o jaga ni je aborjona nukmani yagulo belai kheno kha tamni hai wngo, aram nangya wngo. Abono nugwi ang tongmaya wngwi ang kwbangma jora logwi ang khainani khainani tongmani jora, bayarok mayani bagwi khaimaliya. Before 2 month, 1 month swkang chwng abono khainani hin project khai tongmani ang. Hwnkhe kebo support ya ni bagwi khaimaliya. Hwnkhe ta tini o jora o ang support mankha chini yang parani chwrairok jotono. Hwnkhe aboni yagulo chwng tak samung khai tongo. Chwng tini o gallery je pura guriwi no chwng sapai khai kwlangnai. Kwbangma borok khai tongo. Aboni bo hainai, ani mwnai song hainai, borok haikhe phunuknai borok kwnwi hai tongo. Hwnkhe tini o jaga o chwng kebo support man phailiya, o jaga o haiwi kebo o jaga hainai kwrwi, hwnkhe o malaya, hwnkhe chwng sanani bo o kwrwi thangkha. Chini tabuk samung chenglai kanai, norok nuk manai chwng pura o area no tini sap khai kwlangnai. Nok chewi naitong. Hwnkhe bayarok, nokno sai samani ang ani kwgwi hai sokmani hwnmani, phai sokbai khe bo tabukno. Bini bo bike bai haijak bo dowi haikha, hwnkhe aswk hachalni bo bo haikha, bo bwrakhani para hwnkhe Lokhon Kwpra. Hwnkhe tabuk chwng bai kaisa kheno hamsa kheno samung khailainai, chini samung tei bari lainai. Hwnkhe bo haidro ba bono khe samung chengno chwng kisa khai paikha. Tak nini bari class nai tei da. Khainla. Khaio, khaio. Ha do. Ma khainai bele. Hwnkhe bairok, obo hai kheno chwng miliwi akwi samung rok khaina nango. Tamni bagwi hwnkhe kaisa cleanness, clean kaham hwnkha hwnkhe chini bagwi belai kheno chao, environment belai kheno kaham wngo. Hey, obo hai tang de, yang naha de. अरे मैं बंदर नहीं हूँ, तुम मेरा कैमरा बना रहे हो। काम करो, काम, काम। Why are you running? Why are you running? Yang lai de. Thik tongo. Right. Oro belai khe nungra bangjak, omo khe Manti Girl Hostel ni bo haio. Yang tikhe. Hingke bai rok finally chini sapai khaimani complete wngkha. Tini borok chwng kom sima phaisio siniyangni je haimani, total noi jona kakha. Oboni bagwi chwng o mat kotor no aswk sombob wngliya je chwng pairi manani. Hingke je mansak je yang line tangsa eba yang khaksa jora tini chwng khaiman sio. Next time o tomung no chwng khai paikha hingke teisa borok tuphainai, aboni yagulo norok bo khaina muchung hai khe norok bo chwngno support rwphaidi, phaidi, muchung hai khe norok sa hodi, comment khai hodi, chwng joto miliwi abono bahai khe chwng clean tei naithok khe tonwi man chini o thwng nokhla no. Hingke tak chwng thang lai sinai nogo, hingke yang chini je khainai rok borok joto lengjagwi tongbai hingke tak borokno phunuknai, norok nuk manai, hingke thalai sinai, norok nainai di, oro bathaklaijak. Yo bro, what's up? आज हम करने वाले हैं एक कांड। इधर सफाई के वजह से पॉल्यूशन हो गया। अच्छा, अच्छा। लेकिन ये थोड़ी सी है, ठीक है गाइस? हाँ। क्योंकि स्कूल के बच्चे इधर ही पॉल्यूशन कर देते हैं। हमें हमारे समाज को सुधारना चाहिए। ठीक है, ठीक है, thank you ये सब बोलने के लिए। मैं गाली भी देता हूँ। To hingke chwng yang o sapai khaikha, oro sogwi rwbaikha, tak chwng nokhlai sinai yang no clean nukha na tabuk, sapai khaijak khaijak clean. Yang o chini lengjak bai jotono break khai tongo, yang bo clean nukha. Hingke chwng tabuk thalai sinai aswkno, norok no to sana muchung liya tei chajak chajak ya, amo to kunu kaisa koi abo to kaisa sap khaimani clean ni bagwi se chini environment kaham khainani bagwi se chini yang o jotono tonglaio. Nini thalai sinai. Cholo, let's go. Chwng thalai sinai chini abo team member rok. Borok tini ani logi hai samung khaina bagwi ang borokno belai khe belai hambai ma rwo, support ma rwo. Borok bo muchungma tongwi phaikha tini. Ang khe samani hai baikha. Aswkno samung thang sinai. Hingke norok khaina muchung khe sadi chwngno sapai khainani. Bai hamjak khainai joto milai. Tata.